Muanhuai pen Jesu kei ding deihhuai pen ahi. Jesu kei ding deihhuai. Khatvei lungsim takpi tawh sa ngiat lai ding. Jesu deih pen ing bangteng sangin. Jesu deih pen ing. Amah bang muanhuai dang om lo. Deihhuai dang om lo. Jesu deih pen ing. Jesu deih pen, muanhuai penpen. Penpen ing. Jesu kei ding deihhuai pen. Bang dang khempeuh sang. Bang dang khempeuh sang. Jesu deih pen. Amah bang ko manpha ahi. Amah muanhuai pen, belh ding muanhuai pen. Amah muanhuai pen, belh ding suangpi bang kip tawntung Jesu hi. Suangpi bang kip. Jesu deih pen ing, bang dang teng sangin, amah bang deihhuai dang om lo. Jesu deih pen, halleluiah. Oh, Jesu kei ding deihhuai pen. Leigote bei thei. Leisiamna biang Jesu zong. Jesu deih pen ing, Jesu deih pen ing, muanhuai penpen, amah bang deihhuai dang om lo. Jesu deih pen ing, muanhuai penpen, Jesu kei ding deihhuai pen. Mihing muan sangin Topa muanhuai zaw. Mihing muan sangin Topa muan. Sum le pai hauhna sang. Halleluiah, amen. Jesu muanna a muanhuai penpen hi. Halleluiah. A mang thei lo tangtawn go ahi. Amen. Jesu deih pen ing, bang dang teng sangin, amah bang, oh, halleluiah. Deihhuai dang om lo Jesu. Jesu deih pen ing, muanhuai penpen ing, Jesu kei ding deihhuai pen ahi. Bang dang khempeuh sang, bang dang khempeuh sang, Jesu deih, Jesu aw nang deih pen ung ei. Halleluiah. Oh, amah muanhuai pen, amah muanhuai pen, belh ding muan suangpi bang kip aw. Halleluiah. Oh, he Jesu. Jesu deih pen, bang dang teng sangin, amah bang deihhuai dang om lo. Jesu deih pen, muanhuai penpen hi. Jesu deih ding deihhuai pen. Leigote bei thei. Leigote bei thei. Leisiamna. Zani tuni khel lo Jesu hi. Halleluiah. Oh, halleluiah. Amen. Mihing muanna zong bangmah lo hi a, sehnel tungah inn kip lo bang hi. Jesu, Jesu deih pen ing, gamdang teng sangin amah bang deihhuai dang om lo. Jesu deih pen ing, muanhuai penpen ing. Jesu kei ding deihhuai pen. Mihing muan sang Topa muanhuai zaw. Mihing muan sang Topa muanhuai. Amen. Sum le pai, haunate sang. Halleluiah. Jesu aw, nang bek kong deih pen uh hi. A muanhuai penpen a mang thei lo tangtawn go ahi. Jesu deih pen ing, gamdang teng sangin amah bang deihhuai dang om lo. Jesu deih pen ing, muanhuai penpen ing. Jesu kei ding deihhuai pen ahi. Topa kiang khatvei kiko lai ni. Topa aw, nangmah deih pen ing ci lo ni. Halleluiah. Jesu aw, nangmah deih pen ung ei. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. Jesu deih pen ing ei. Jesu deih pen ing, gamdang teng sangin amah bang deihhuai dang om lo. Jesu deih pen ing, muanhuai penpen ing. Jesu kei ding deihhuai pen ahi. Jesu deih pen ing, khutte lamto in ah. Jesu deih pen ing, gamdang teng sangin amah bang. Sanggamte, tua Jesu deih zaw ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Jesu deih pen ing. Jesu deih pen ing. Halleluiah. Topa aw, nangmah deih pen ung ei. Jesu kei ding. Halleluiah. Amen. Tua hong it Jesu khutbeng tawh pahtawi ziahziah ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hong itna tawh kiningcing a Topa nang le kei hong it hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, itna ngah lo na kisa kha hiam? Itna mite ngaih loh, aw, mite bang lo na kisa kha hiam? Jesu in amah hong itna tawh deidan le lo nang le kei hong it hi. Halleluiah. Oh. Kham le ngun tawh lei zo lo, pilna siamna'n tel zo lo, man piak thei lo, lamdang hong itna lian. Amen. Bei hun kiam hun. Bei hun kiam hun hong nei lo. Kei nong itna hong nei lo. Kei nong itna hong nei lo. A hang om lo, Topa nong itna hang. Nong itna lamdang. Kham le ngunte'n lei zo kei nong itna Topa. Kham le ngunte'n. Kham le ngunte'n lei zo lo. Pilna siamna tel zo lo. Man piak thei lo. Lamdang nong itna lian. Amen. Bei hun kiam hun hong nei lo. Kei nong itna hong nei lo. A hang om lo. Nong itna lamdang hi. Tua hi ka nuntakna. Tua hi Itna Pasian. Oh, agape itna tawh hong it tua Jesu. Halleluiah. Yeah, itna ngaihna. Itna ngaihna la sa ding. Tampi a hong pial zongin nong itna la bang hong sukha om kei. Thuhai thuman pha tampi a hong pial zongin nong itna thu bang hong bun zo om kei. Tua hi ka nuntakna. Tua hi ka nuntakna bulpi. Amen. Ka thahatna ka lametna hi. Nong itna deidan nei lo hi. Gupdawh nei lo hi. A kicing itna nong itna vanla nei lo hi. Vanla nei lo hi. Lamdang lua hi. Nong itna, nong itna deidan nei lo. Gupdawh nei lo. A kicing itna, halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Vanla nei lo hi. Vanla nei lo hi. Lamdang lua hi. Itna Pasian. Oh. Halleluiah. Yeah. Halleluiah. Topa lungdam ngiat ung ei, nangmah hoihna tawh nong tuam a. Aw nangman kote nong it manin ah Topa, mihing limla nong suak in ah Topa, nisa nong buakhia in ah, kote a tang na sing buakhia in ah Topa. Aw Pentecost ni ah Topa na kha tawh nong ompihte Topa, sanggamte Zion tate lungkham lo dih hiam. Halleluiah, halleluiah, haksatnate Topa in thei hi. I vangikte Topa in thei hi. I tuahkhak haksatnate bangbang i om zongin ah Topa itna le nang kikhen thei lo hi. Halleluiah. Topa itna tawh bangmah nang khen thei lo hi. Jesu nang it hi, Jesu in kei it hi. Halleluiah. Oh, halleluiah. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Tua Jesu itna khatvei ngaihsun lai ni. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it. Lungsim takpi tawh khatvei sa lai ni, khutte lamto in ah. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Topa aw, man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu aw, lungdam ung tuni. Tuni ni thak Topa, nangmah itna thak Topa. A thakin nangmah itna thak tawh nong tuam man ka lungdam hi. Aw, hih ciang dong ka tunna uh, hih ciang dong ka phat theihna uh zong nangmah itna, na hehpihna hang bek hi ci-in na min kong pahtawi zo hi. Halleluiah. Minthanna, vangliatna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Aw, ka hun neih lai uh ah Topa, laizang tawp dong ah Kha Siangtho in hong kithuahpih a, nong makaih ding uh dingah Jesu na min suang thungen kong ki-ap uh hi. Halleluiah. Khut beng a Topa uh pahtawi ni. Amen, amen. Halleluiah. Halleluiah. Hih ci banga biak siangthote hong zuansak zel Topa tung lungdam mahmah hi hang. Ina tuni pen zong na sia mahmah ina, worship-te zong Topa nong ompih ina nuam mahmah hi ci. Hin cin, a masa ina Lai Siangtho mun khat sim masa nuam ing. Late nambat 3, a neu 4. Nakpi-in Topa ka galsap a, amah in a mual siangtho panin hong dawng hi. Cina hi, tu sung hih Lai Siangtho ka lungsim a min ah, Pasian pen i phat a, i sap a i hih nak le pen amah pen i adingin a tawntung hong om den pa ahih manin ah, i kisapna khempeuh, i vak i ciahna i zong, mawtaw i hawl bekbek na leng zong thunget takin ah, tua i paina khempeuh ah amah tawh kiho in amah galsap den leng pen amah in eite hong tonpih, hong gualzawhpih ngiat ding hi cih hih Lai Siangtho tungtawn kimu in ah, ina tuni vai tuamtuam hangin ah, schedule dan zong a kilat zong tampi tak om in cin, ahi hangin ah, khat veve a ngeina hi lo hi cih khat maw, tuate zong phongphong sak mahmah e. Ina tu ciangin ah masa ina thuzaksakna lam hong nei masa ning in ah, thuzaksakna dingin ah, mai tukha, October 23, 2022 Sunday maw, khangnote bawlgin ah gospel pai ding hi hang cih. Tua hi in ah, hih teng pan zingsang amau kiangah, hih teng pan kituah ding in ah amau kiangah khawm phei ding cih tua ni, 23 ni in ah khangnote zong vekpi in pai sawm ni in, hih tengah zong a hoih ciang khat, music ah zong in ah, van media zong in ah, kigel ding hi cih. In cin ciangin ah, nihna mai October 22 ni pen PYD, PLM ten service hong la ding maw tua ni. Ciangin ah, 29 ni pen MTV, tua i album a i ding MTV kizaih ding in ah, tua sungah la study late zong kingah hi maw, na sia mahmah, kei bang ngaingai in ah ning thei vet keng in ah, na sia mahmah hi ci. Tua ni hong thangpia nuamte zong hong kithawi sitset ding in ah, video zaih dan pen zong bel tua khatkhat zong hi tuan lo in ah, tu ding in ah phan a luang khawmte dan a, tu a nung, tu ding a nung ah zong a tuam ding in ah, tua dan hi in ah, nung a nung la khat phung gen dan ma, a utte om le kho khong kihi sitset leu cin ca nung ah om ding zong, i lunggulh i ut le zong kingah hi ci maw. In ah tua ni deihtakin ah hi ni in ah la study khempeuh fellow kim sawm ding hang. In tua teng thuzaksakna hi cin. Tun solo hong sa ding in ah piangno sam ni in ah, tua sung in ah sumpi dong nai, dong ding a, hong ngapsak ding in ah, Sia Suan, Sia Suan sumpi ngapsak hen la, hong donsak ding in ah, Ngai Boi le Nute, Ngai Boi le Nute in hong dongsak le maw. Sia Suan sami pa ni le. Sumamna nei ni le, Topa Pasian tuni khangnote hunah Topa hun hoihte ngahsakin, hun manphate ngahsakin, na nasatna tampi om mah le zong nangmah hoihna hangin, nangmah kepbitna hangin koteng kaikhawm thei-in, na biakbuk siangtho, nangmah phatna, nangmah biaknate ah hun hoih nong piak manin lungdamna kong ko uh hi. Topa, nangmah piaksa thuphate sung panin ka phalzah ciat uh Topa, ka khiat uh sum le paite nangman thupha pia inla, khangsak a pungsak a, na minthan nading le na gam zaih nading hong zatsak dingin zong na khutah kong ap hi. a pia mimal khempeuh tungah zong, cidamna hi zong, ludamna hi zongin, nangmah hanga Topa thupha ngahna a zah tampi in na kamciam om bangin pungsak a, khangsak a, thupha nong piaksak ding deih in, Jesu Khrist ka Pasian na min tawh kong ap uh hi. Amen. Halleluiah. Tuni in ah kong lasak ding pen Muang Lak in a cih tawh tha la khawm ni maw. A kip lo ding nate lunggulh in, lamtawmna ding lungngai lo, leitung nopna kheng lah in, hih milmel vak hiathiat. Hau ding bekbek lungin gel, lametna tawh ni tum zel, awlmawh mel zong a nei nawn lo, biakinn zong tung zo nawn lo, a lungsim kha pumpi thanem hi ta. Na khet ding khen kipin upna zung thukai in, na bukmun khan in, na vision khan in, na puanbuk hong zalkhia in, na khaute sausak in, na lungsim zaipi hong in, hong dim ding muang lak in. Jesu nasemna, Jesu nasemna, tuni dongin kol nai dek suai lo. Jesu nasemna, tuni dongin kol nai dek suai lo. Yeah. Hau ding bekbek lungin gel, lametna tawh ni tum zel, awlmawh mel zong nei nawn lo, biakinn zong tung zo nawn lo, a lungsim kha pumpi thanem hi ta. Na khet ding khen kipin upna zung thukai in, na bukmun khan in, na vision khan in, na puanbuk hong zalkhia in, na khaute sausak in, na lungsim zaipi hong in, hong dim ding muang lak in. Jesu nasemna, Jesu nasemna, tuni dongin kol nai dek suai lo. Jesu nasemna, Jesu nasemna, tuni dongin kol nai dek suai lo. Lasaknate mimal kipan Pasian thupha hong hisak ta hen. Na sia mahmah ei. Singing service bang hi leh kilam zizen nuam bang hi phial hi maw. Hi na, Topa na thupha hong zasak semsem ta hen. Hi na, tu na, short speech sam nuam a, short speech ti pen theuhtheuh. Hi na, theuhtheuh. Jesu min tawh sam pah ni leh. Halleluiah. Tuni tak nuamtakin hun hoih hun pha hong pia Topa tungah lungdam ko nuam sa ing. A nihna short speech ka hih theih nading makaite hun hong piak manin zong lungdam ko nuam ing. Kei zong short speech hi ding cih hong kitheihsak cianga, bang gen ding kei hiam cih na ngaihsun a Pasian kiangah zong thu ngen ina maw. It's crazy thing, thu ngen leng pen a lamdang dan Pasian in hong hopih takpi ci maw. Ngen tak leng Pasian hong hopih takpi hi ci na. Tuni thu ka nget a leh hong pia ina tu laitaka kei zong maw personally Pasian in zong kei zong hong sinsaksak zong hi na, no kiangah zong hong hawmsawn nuam ing tua. Suakta takin hong gen ning maw, Mangpau hi zongin Zopau hi zong hong helh gawp ding kai cianga no hong telsiam vo ci. Tuni kong gen ding pen a topic hi leh Mangpau ah hi leh pen You Matter ci hi. Zopau in hi leh pen nang pen manpha hi teh. Nang na nuntakna manpha hi. Your life matters to God ci. Tua tawh Pasian hanthawnna khat nei nuam ing. Hi takah en lang Pasian in nang hong thusim hi ci maw, tua khatvei ciang khangno hi mah bangin maw, khangno hi zongin khangno zong hi tuan lo maw, i veka i nuntakna manpha kisa lo thei maw. Leitung nuntak zia hi leh i manphasakte pen bangteng hiam cih leh pen minthanna khong maw, minthan nading mun le zia hi zongin kimanphasa ina. Tuate zong kihanciam mahmah maw. Khangnote bang hi leh sum le pai hi zongin min neih nading, popularity maw, i popular nading khong, tua dante khong i ngah tak ciangin bek in ei i nuntakna pen manpha kisa thei pan tua zong tampi om maw. Tua pen ei leitung nuntakna, nuntak zia i ciangin mihing nuntak zia ci ziau ni maw. Tua hi manin tua zong hi na, khat veivei pen nuntakna manpha kisa lo thei maw, tua khong bang nei kei leng. I veka zong tuam thei, khatkhatte bang sum tampi ngah nading khong, tua tan ka tung ciang bek ci dan a i value kithei pan maw ci dan e, tua pen ma, tua dan i hih hangin i theih dingah, i theih dingah pen tua hi tuan lo na, Pasian in bang ci hiam cih leh pen ei mihing maw, tuate behlap loin, tuate behlap kul loin Pasian hong it khin, hong ngai khin ci tua zong phawksak nuam in. Tua hi manin maw ei khangnote nuntakna tha kong piak nopna khatna bang hiam cih leh, a masa in i nuntakna it ngiat dingin hong deihsak ing. It ngiat ding, love yourself, love your soul. I kha nuntakna maw it ngiat ding. Love everything that God made you and how He made you. Pasian hong bawl dan bangin lungkim ding a, tua dan in thupi masa ing. A nihna, Pasian hong bawl danin i pumpi le i nuntaknate zahtak ngiat ni cih nihna hong gelh ing. Khatvei ciang khangnote tu laitak hi la, hi zongin manpha kisa lo maw. Extreme takin gen ding ci leng pen mi tun bang manpha kisa lo na, you know, suicide khong, amah le amah khong kithat cih khong, tua dan khong tampi kiza mahmah e maw. Tua dan hi tuan lo na, khatvei ciangah i nuntakna en ni na, ka nasepna khong ahi zongin kei bangmah hi tuan lo ping cihna khong maw. I level khong i ngaihsut ciangah pen kei manpha kei sing cih dan, tua dan khong zong kingaihsun kha thei maw. Tua pen i theih dingah, i phawk dingah Pasian i mit sungah maw, ei pen manpha mahmah cih tua hong phawksak nuam lai ing. A tawpna, i paipaina, i sepna hi zongin, sang a kahna hi zongin, lawmte tawh kithuah hi zongin, ei le ei zong i om, ei le ei le pek tawh maw, i om ciang hi zongin na manphatna pen mangngilh kei in. Ci-in ah, Lai Siangtho mun thum ken hong teelkhia in ah tua i sim ngiat ding maw, i vekpi a i sim ngiat ding hong teelkhia in ah, next slide hong show le teh. Genesis, Piancilna lian 1 a neu 27 i vekin ci khawm leng maw. Tua ahih ciangin Pasian in amah lim bangin mihing piangsakin Pasian lim bangin amah a piangsak hi ci. I phawk dingah Pasian in nang pen Pasian lim le mel in bawl cih mangngilh loh ding maw. Nambat nihna, Late hih pen Zolai zong a nuai-ah om in ah, Manglai ah ken kicingsa zaw ka ciang maw, ci khen hi la, Zolai ah zong a sim nuamte zong kingah maw. Psalm 139:13 to 14 ci khawm ni leh. For you created my inmost being. You knitted me together in my mother's womb. I praise you because I am fearfully and wonderfully made. Your works are wonderful, and I know that full well. Hih takah bang ci hiam cih leh Pasian in pen i manphatna maw, i manphatna kimukhia ve, fearfully and wonderfully made. Tua pen hong bawl makmak lo hi lo, i ciangah pen i nuntakna pen zahtak takin, i nuntakna, i pau ciang hi zongin maw, mi tawh kihopih ciang hi zongin, sang khawng i kah ciang hi zongin, kuamah Pasian zong a um zong om thei, om lo thei maw, nang kia bek zong hi thei. Tuang pen nang kuaman mu kei inteh cih khawng na kisak hang pen Pasian hong mu hi ci maw. Tua zong kiphawk ni. Number thumna, Peter masa lian 2 a neu 9, a veka Zolai a ci khawm ni maw. Ahi zongin note pen Pasian in a hong teelkhiat minam kumpi siampi pawl, a siangtho minam Pasian mite na hi uh hi, na hi uh a, khuamial sung panin a lamdang mahmah amah khuavak sungah a hong samkhiapa nasepna a lamdangte a kenkhia dingin Pasian in a hong teel mite uh na hi uh hi ci. Amen. Khangnote i phawk dingah, next slide pai lete. Kei bulphuh pen tuni kong gen nop pen. Next slide. Na nuntakna pen ki-it ngiat ding. It ngiat leng pen tun bang na pen a hoih nei leng pen kikoih mawkmawk lo ve maw. Bag bang numeite ci pak ni maw, bag bang 3000 mang man ci pak ni. Lei lete bag 10 man tawh na lei tawh na kep dan kibang lo ding ve maw. Ei zong manpha kisa leng pen hoihtakin kikem ding e. Ena, nang manpha na hih manin na nuntakna na manphat tak, manpha takin zat thei sawm ing ci nambat nihna maw. Phawk dingin ah, i manphatnate phawk dingin ah, i omna khempeuh, i pau le pau dan, mi kiangah pau dan ding hi zongin, aw, kei hih mi Pasian ta hi lo maw, hih dan ka pau ding hoih lo pi ing cih khawng. Ei kia i om a le zong, i hih lo dingte khawng maw, hih lo ding, bang hang cih leh pen Pasian in nang pen manpha sa mahmah, hoihtakin i om ding a hong deih ahih manin maw. A thumna, mi khat bekbek adingin zong in nuntakna thupi thei. Mi khat bekbek ading zongin nuntakna thupi thei hi maw. Na nuntakna pen mi khat ading bekbek zongin thupi thei hi ci-in ah Pasian, ci mah bangin, mi khat a save nading pen maw, Pasian in thupi sa zaw ci pen maw, Pasian in ei i kha nuntakna i ngah nading pen mi khat bekbek nung i save thei leng pen manpha, na dangdangte sang manpha zaw ci mah bangin mi khat bekbek zong na nuntakna huh thei maw, panpih thei, Pasian lamah kaikhawm thei hi na hi a le maw, Pasian in pen nang adingin manpha mahmah, vantungah manpha mahmah maw, suh zong pia dingin ah, Pasian zong pakta mahmah ding hi ci-in ah, tua hi e, tua teng hi leh tuni short speech in, ka hunte, ya, hun chairman pa kiang pia kik ning ai leh. thupi tampi tak zuih theih pah lian ding setset om ei, thupi mahmah ei. Ina, tua hunpi sam a ina, teci pang nuam khawng, lasa nuam ahi zong khat i om leh tua a hong hi ni. Sawt kei ning ei. Ka lungsim sungah mate, ka neu tunga kipana Pasian thu ka sima kipana ka lungsimah mi cih dan le zani khawng ka vei hi lo maw. Ka neu tung pana Pasian thu ka phawk tunga kipana ka vei mahmah. Ka lungsim sungah ka puak den maw. Piancilna a lian 38na sung teng nen leucin, Jesu, ken zong ka nuntakpih mahmah hi. No zong khangnote zong nuntakpih leucin hoihtak na ngai vo. Tun minit 10 sung khawngin zawh sawm ning ei. Hoihtaka amah a neu 1 pana 30 hin hoihtaka ngen dih leng pen sermon khat mah ci ngei maw. In, Piancilna a lian 38 a neu 29 nang sim ning ei. Ei Lai Siangtho zong sim lo ding. Mang Lai Siangtho zong King James, NIV tawh zong sim lo ding, kei version tawh sim ning ei. Tua ahih ciangin ah ama min dingin Phukhia, Sawnkhia, Nawkpai cih maw, tua a phuak hi. Hih pen Jesu khang, tua Piancilna lian 38 a neu 29 maw, ei lai a nen leucin pen Manglai ah a min na ki-at dingin ah Perez ci na ki-at ding hi. Tua pen ei pau a khia leng pen Sawnkhia, Phulkhia, Nawkkhia maw, kici thei. Tua ahih manin ah Jesu khang tangthu, tu sung teng pen Jesu khang tangthu ka simsim ciangin ah Jesu khang tangthu ah pen Judah tungtawn a Jesu pen bangci dia hong suak ding hi maw ka cianga. Tua cianga hih Judah in pen, Judah pen ama i tungtawn a Jesu pen hong suak ding hi maw ka cianga. Tua hi ciangin ah Judah in zi hong nei maw, zi hong nei in ah tua Judah tawh, Judah in zi hong neih cianga a zi pen Tamar hi lo, a zi tawh ta hong nei in ah ta thum hong nei hi. A masa tawh, a masa penpen ah pen Er hi in ah, Er cih pen ei pau ah pen mi phong lo pa, mi a tuksa pen a khang lo sak pa cihna hi. Tua ahih manin ah ei nuntakna sungah mate, tua Er pen Pasian muhna hoih lo hi manin ah Pasian in tua Er pen in zi nei in ah a zi pen Tamar hi. Tua na tepte vo maw, a zi pen Tamar hi. Tua ciangin ah ahi hanga hih Er pen, hih mi phong lo pa pen ei pau ah maw, Er pen ei pau ah mi phong lo pa hi. Tua pen ken phong lo ciang ngen kha thei zel dih maw. Tua pen ama min hi zaw hi. Tua hi in ah ei pau ah ngen zaw dih ka cianga. Tua ahih manin ah amah pen Pasian muhna ah Pasian in hoihsa lo ahih manin ah Pasian in Er pen that hi. Ahi hanga Er nuntakna en leng pen mi a phong lo pa, mite tha hatsak pa, mite mawhna pana a phong lo pa, mate, thangah lo mite tha ngahsak pa, worship makai khawng a siam mahmah pa, salan la khawng zong a siam mahmah, sermon khawng zong a siam mahmah pa, khamangthang tampi tak a man pa hi napi in hoihtaka nungta lo ahih manin ah Pasian in amah that hi. Ei nuntakna sungah zong maw, hoihtaka na nuntak kei le khangnote mate, tuna kipana hoihtaka na khan, hoihtaka na nuntak kei le pen bangzah taka mi na khanglosak zongin, bangzah taka worship makai na hi zonga, bangzah taka music makai na hi zongin, pawlpi upa na hi zong, na nuntakna pen hoihtaka na kipuahphat kei le pen Pasian in Er banga pen i nuntakna la ziau thei maw, tua khat. A nihna, a ta nihna pen kua hiam cih leh Onan, ei pau in pen mithat pa, Pasian mizat mithat pa maw. Ahi hanga Jesu khang, Jesu khang, Jesu ama tungtawna Jesu hong suak ding cianga amau Judah ngeina pen a u si a cianga a u zi pen a tenpih kul. Ahi hanga hih Onan in pen, hih mi thatpa in pen a u zi pen tenpih ding pen haksa sa mahmah. Bang hang? Tua a u zi tenpih leh nang na u si dingin a na u zi pen na ngaih vet loh, ahi hang na tenpih kul hi tua pen Anna maw. A u zi pen Anna a tenpih ding pen haksa bang hang? A hang om e. A mel hoih lo man maw, bang maw, hi tuan lo. A hang om hi. A Lai Siangtho na sim leu cin kitel, ung sim kei ning a Lai Siangtho pen na sim leu cin, ei pau ah zong pulpit tung khawng pana ngen dia zong hoih khol lo maw. Siang lua e, man ngen lua maw. Tua ahih manin ah bang hanga a u i zi tawh ta nei leh pen ama i ta hi lo dingin a u ta suak ding e, ama khang hi lo dingin a u khang suak ding e ciangah, a u zi tawh a lup ciangin ah, a u zi tawh a lup khop uh ciangin ah, a nau a pai theih nading a tui pen tua dan lamin hong hem nget zaw ning ei. Tua hi leh tel, na theisiam lel nuteh. A tui pen a pua paikhiasak ci e. Bang hang? A man haza e. Ama i sung pana a suak ahi hanga ama i suan le khak hi lo ding a cianga, a u suan le khak a pai ding a cianga amau Judah ngeina. Tua cianga hih Onan in pen bang hanga a u zi pen luppih in ah ama i mate mihing i pian nadinga pen tui le tui a kingawm mai ve maw. Tua a tui pen a u i zi tunga pen a luppih ciangin ah tua a pai ding ciangin ah lei a buasak hi ci e. Ei pau ah pen, Lai Siangtho na sim leu cin kitel, citaka kitel e. Tua cianga bang hang a u i zi pen amah hoihtaka mate, tua a u zi pen bangci dia thahat mahmah napi in hoihtaka mate ei zong pen tua ka ngen nopna bang hang hiam cileh ei zong pen pawlpi sungah mate thahat kisa mahmah. Ahih kei leh zong, hih pulpit mai-ah zong Pasian min phat kha mi kisa mahmah thei kha ding hi hang. Ahih kei leh zong Pasian ta taktak hi, Pasian mi taktak hi kici kha thei ding hi hang. Ahi zongin ah na lungsim khempeuh tawh na piak kei leh nang tung pan Jesu hong suak lo ding. Telsiam hia? Tua cianga no zong, khangnote tunkum sung kitelna om ding mate. Tua cianga nang i ut lohpi kei bang hi leng, kei hong kitel hi in, hong kitelna, kei experience zong nei keng, ken bangmah hih thei nei keng, bangmah zong ka hih theih nei keng ci, ci kei in, Pasian in a sep nop, Pasian in a zat nop dak a le na khempeuh zang thei hi. Tua ahih manin ah na khangno lai vua pen ken tua ci thei keng, ken worship makai thei keng, ken music sai thei, music tum thei keng, thu ngen thei keng ci keng. Hih na a siamsa a leitunga piang khat zong om lo maw. Hih pulpit tunga nih vei ding lecin siamto tektek ding. Sumpi apna leng zong pen khat vei din le nih vei din kibang lo hi. Tua cianga mi, a theisa, a siamsa a i nu sung pana a piang om lo hi. Tua ahih manin ah hih Onan in zong pen a u i zi pen, Tamar pen ama lungsim khempeuh tawh, a thahna khempeuh tawh hileh pen ama i tun bang hileh i pawlpi sungah na siamna, na pilna khempeuh tawh sem lecin Viber hi zongin, Facebook ah hi zong, online ah kei min kingen kei, kei min pa kei, kikhasa thei mate. Tua sangin ah na thahatna khempeuh tawh Pasian min phat lecin Pasian in vantungah na thaman hong pia ding. Tua hi kei leh pen hih Viber khawng, Facebook khawngah na min hong kingen leh nang Pasian nasepna na letsong pen sang khin e. Kei bang sia suan nge ken ci thei zel e maw. Khat veivei na i sepna pen Viber khawng pana hong kiphat leh tua i thupha ding pen paikhia khin ta. I thupha hong pai thei nawn lo ve. Tua cianga tua ka ngen nopna hi sau lo kha ding teh, a tawpna ci ning ei. A thumna pen Sela hi na, amah pen neu lai. Ahi hanga Judah in Tamar pen ka tate pen hih ka monu hangin ah ka tate pen simang ding te ci-in ah a monu pen a teekpa gei a ciahsak. A teekpa gei a ciahsak ciangah a nautum pen uh ta thum nei maw, a nautum pen pen neu lai te ci, tua a monu pen ciahsak. Tua ciangah Judah pen tumul met dinga lawmte i patmen a pai phei maw. A pai phei a le a monu pen numei hoih lo banga na kibawlin a lu na tuamin na pai-in mun khatah a hoih mahmah na kizem. Tua muh ciangah aman numei kizuakte sa in ah va zolin a va luppih hi. Ahi zongin ah tua a luppih ciangin ah tua Tamar pen a monu ahih lam pen aman thei lo. A monun pen hih nong luppih na, a ta khong nei kha zenzen leng mate, amau Judah ngeina pen tua dan bang kithei le pen suang tawh kideng lum te ciang tua lau a ciangah, mateng, kong lah theih ding, tua hun ciang kong lah theih ding nang pen a cih ciangah aman a min saithuhna tawh, a khau tawh, a ciangkhut tawh. Tua ahih manin ah ei zong Pasian thu i upna mate, ei teci ding pen, a teci ding pen thum nei hi. Ei zong pen van khuapi i tun nadingin a teci thum nei hi hang. Situi kha tawh na suak kei le vantung gam tung lo ding hi teh. Tua ahih manin ah hih Judah zong pen a tate khempeuh si dingin ah a lungsim siat lua, i lungsim siat lam thei leu cin maw. Tua hi, tua Judah in a lungsim siat lam a theih ciangah Pasian in ama tungtawnah Jesu hong suak thei hi. Tua kisik lo peuhmah hileh, Judah in kisik lo a, Tamar tawh ta nei lo, ta nei lo peuhmah hileh Jesu hong suak thei lo ding hi. Tua hi ciangin ah i nuntakna sungah pen, Judah bangah mate kihisak lo in ah siamna nei napi in zang nuam kei, na zang nop kei a le pen Pasian in nang tungtawn in ah, Pasian in nang tungtawn thaman tampi tak pen tan lo ding hi teh cih pen hong gen nuam hi. Tawpna tua teng hi ding in ah, sermon hi lo ka ciangah tua teng hi in ah, ka lungsim sungah bang kong ngen nop pen khangnote tungah bang hiam cih leh, ei biak, khop khawng sangin ah inn khawngah mate, ei ut game khawng, TV khawng, phone khawng hoih hian leng nuam zaw hi, tuate kisin kul lo hi. Judah in zong pen a kisin kul lo hi. Mawhna pen bangmah sep ding om kei ci-in ah vengte ngei khawng, meltheihte inn ngei khawng na paipai leh Judah bangah na tuak khial kha dei. Tua ahih manin ah na om mawkmawk sangin ah Pasian min phat a, Pasian biakbuk sungah pai lecin Pasian in van hauhna, van nopna, vantung thupha tawh. Tua ahih manin ah tua Judah, Tamar in pen teci thum a neih bangin ah en zong pen vantung gam i tun nadingin ah situi kha tawh i suak kik nak leh pen van khuapi tung ding hi hang. Jesu in thupha pia ta hen. Om na lo maw? Na thupi phei, thupi mahmah e. Diakdiak a, khangno sungah bang, ukna tuamtuam, i hau, a hau mahmah i phial zong biakinn kikhop a pelh ngei lote pen Pasian mawk koih lo hi cih, dena, Gangthang i genna tung pan zong, tampi tak tha lai ing. Ina, tuna, Sia Thang hunpi sam dinga, amah zong khat veivei en i seh ciangah mei hong mit zel maw, khat vei mei hong mit ai, khat vei mei hong mit ciangah amah seh sial ua kiging hun tam lo e. Genteh banga Sia Thang Sani ni lem kei nang hi uh cih dana, tutung bel a kiging sitset dih dana kikvia hi maw. Ina lungdam mahmah hi cih a biak gen taka, hunpi khawng bang khawng kei leh siate khat pen kigen ziauziau ina, tuate siate in zong hong man uh zong, hong theihsiam uh lungdam mahmah ung. Ina Sia Thang Jesu min tawh sam hi ni leh, aman a tawp dong, hun thupha piak dong hun hong la leh maw. Halleluiah. Halleluiah. Khangnote na hong mangngilh het lo in ah, a tumtawng meimih khawng zong hong phawksak in ah, tuni in ah a kician takin ah hun, deihsakna Satan khat hong piak kik manin ah, khangno makai vaihawmte tungah diakin ah nakpi takin ka lungdamna ka pulak nuam a, nakpi takin a thupi ka sa hi. Khangnote Topa in ah i hong tonpih zel hen la, i lampite ah haksatna tampi tak om thei mah a, hi mah taleh khangnote pen bel muan cihtak in hong muan ahih manin ah khangnote na geelna zingvai uh Topa in hong gualzawhpih tawntung ta hen. Halleluiah! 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 Hai, i vekpi in ding photphot dih ni. I vekpi in ding khawm dih ni. Tuni i thulu ding pen a kang ngei lo ciktui ci hi ding hi. Thulu ding a kang ngei lo ciktui. I Lai Siangtho simna mun pen Isaiah 58, tang 11. Isaiah a lian 58, tang 11. Thulu ding a kang ngei lo ciktui. Hih Lai Siangtho sim in ah tua ciang a ki-apna nei in ah mipite tu ding hi a. Tua ciangin note lam kong lak tawntung ding a, na hoihte tawh kong lungkimsak ding hi. A cidam a thahatin kong omsak ding hi. Tui tampi a ngah tawntung uh huan a kang ngei lo ciktui tawh na kibang ding uh hi. Halleluiah! Halleluiah! I simkhiatna kammal a thakin ah Jesu Pasian in khatvei thupha a piaksa hong piaksak kik ta hen. Topa mah kun ni. Oh, halleluiah, halleluiah. Topa aw, halleluiah, nuam mahmah ing ei Topa. Khangnote Topa kidawngtawi in Topa nong tonpih a, nong makaihsak a. Aw le ka Pasian, tuni takin maw Topa, khangnote Topa makaihna nuai-ah, aw Topa, pulpit luahlum thei kei nuntakna nong tonpih hi. Aw, halleluiah, amen. Ka Pasian, hih Lai Siangtho kammal tungtawnin nang na thu ahi Topa thupha hong pia kik inla, na nasempa hong dinpih inla, ka leilawhte, ka kamkekte Topa nangman hong tathiamsak inla, muibun dingin Topa a thakin a sathau hong nilhsak kik ta in. Thu ngenin, Jesu min tawh thu ngenin na khut ah kong ki-ap hi. Khutbetna tawh Topa pahtawi vekpi in tu dih ni. Praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. A kang ngei lo ciktui cih. Den ciangin ah i thulu tawh kisai in ah, i pai theih tawkin ah pai i sawm ding a. Tua lai-ah den in ah hun i bawlbawl sungin ah hong lut thak khat om in ah, tua khat hong pulak dih ni. Luka lian 2:52 simteh, Jesu a pumpi le a pilna khang a, a gamtatna in Pasian le mite a lungdamsak semsem hi ci. Khangnote, nu le pate in muan cihtak a kong muan uh ahi cih pen khatvei a thakin ah hong phawksak kik nuam ing. Jesu pen a pumpi le a pilna khang in ah Pasian le mite lung semsem ci ahih manin ah, tuni in ah i khan dan in, i manawt dan in, i pa a lungkimsak hiam, i nu a lungkimsak hiam, i lawm i gual a vak hiam, i lawm i gual adingin lungnopna lungtaina a guan hiam? Tuni in khangnote, Jesu min tawh kong dong ngiat hi. Amen. Jesu pen a lungsim le a pumpi khang in ah, Pasian le mite lungdamsak, lungkimsak ngiat ahih manin ah, hih takah Luka a lian 2:41 i sim ciangin ah, kum simin ah Jerusalem ah pawi om den hi. Kum simin ah Jerusalem ah pawi om den in ah, a nu le a pa pen tua pawi ah Jerusalem ah biakna pia, misimna ci zongin ah, tua mun ah kihel kul man a nu le pa pai den hi. Tua le Jesu hong khang in ah, kum 12 hong pha. Kum 12 hong phak tak ciangin a nu le a pa hong zui nuam mawk ahi ve. Hong zui nop takteh a nu le pate kizuisak in ah, Jerusalem pawi khatvei a nu le pate zui nuam ahih manin ah Jesu in hong zui hi. Jerusalem ah a nu le pa zui in ah aman zong pawi va sim hi. Pawi khamna va kihel hi. A kihel takteh pawi zang in ah nuamsa mahmah. Pawi ah biakpiakna nuamsa, phatna zong nuamsa, thusin a sin zong nuamsa uh. Tua pan pawi man in ah ciah uh. Ciah hi phot ahi ve. A ciah Jerusalem pan ni khat lam a pai khit uh teh, Topa Jesu a kimangngilh lam a nu le pate in phawk pan. Jerusalem ah Topa Jesu kimangngilh. Jerusalem ah Topa Jesu kinusia. Den a hong kilo tawm mawk ahi ve. Topan deihna thuthuk khat nei hi ding hi ka ci a. Tuni-in ah a thupi mahmah khawng i mangngilh kha hiam? A thupi mahmah, a zet mahmah khawng i nusia kha hiam? Tampi tak hih thu in ah ka lungsim khawng mahmah hi. Amah kum 6 le kum 2 pha in ah a nu le pate ciah takteh tua a tapa uh hi. Jesu in zong a zuizui mah sa uh e. Ni khat lamtang cim pai khin uh. Tua takteh a nung a mai hong khuadak in ah a tapa kum 6 le kum 2 a pa pan mu lo mawk. Tua takteh koi ah ci hong zong in ah hong muh loh tak uh teh, ni khat lam a pai khitna pan hun kileh kik in Jerusalem ah Topa Jesu kum 6 le kum 2 a pha pen hong zong uh hi. Hong zon tak uh ciangin ah Topa Jesu kiukeu pen lamdang sa veng aw. Siate thusinna ah na thu kiukeu in. Pilna tawh thu dong in, pilna tawh thu gen in, thu kidong khempeuh pilna tawh dawng setset in, tua siate thusinna a om khempeuh in lamdang sa mahmah uh hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua tak ciangin ah a nu le pate a muh tak ciang, "Aw, bang hangin ah nang hih takah na om na hiam? Ko nang hong zong a sinkham mahmah ung," ci a nu bang dipkuat e. A dipkuat tak ciang, "Bang hangin no lungkham na uh hiam? Kei ka Pa inn sungah ka om lam thei lo na hi uh hiam?" ci. Tuni-in ah thupi mahmahte i mangngilh kha a, thupi mahmah, a zet mahmahte i nusia kha ahi zongin, kileh kik in a nu le pa in Topa Jesu Jerusalem ah a zon kik bangin, limlam tual le biakpiakna i nopsaknate mangngilh kei ni. Phawk in ah zuan kik dingin Zion tate khangno tuailaite Topa'n thupha hong pia ta hen. Khut beng khawm ni, praise the Lord, halleluiah, halleluiah. Hih thu pen Topa'n deih hi ding so mahmah lai zang e. Ka thulu lah a kang ngei lo cik tui hi. Ahi hang a hih thu hong lailut mawk ahih ciang bangbang Topa'n deih hi ni teh ci-in ah hih tawmkhat hong angkhen ka hi a. Bang bai zong hong kimu ta, hong kimuh tak ciangin Jesu kum 6 le kum 2 a pha Jesu naupang in ah a nu thu mang in ah a pa thu mang in Nazareth ah a nu le a pa zui in ci-in, a nu thu le a pa thu mang mahmah in ah cingkam mahmah in ah om hi ci. Tua bangah a om thu pen a nu in ah a sun mang a zan mangin lungngai ngaihsun lamdang sa luai ciangah, hih bang naupang cingkam, hih bang naupang thumang ci-in ah lamdang sa in ah sun le zan in ah thu lungngai in a ngaihsunsun hi ci. Praise the Lord. Halleluiah. Sun in zan in thumanpha bekbek a lungngai le a ngaihsunsun Zion tate Topa'n hong hisak ta hen. Khut beng kik ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Nakpi takin ah tha ngah ing. Ciangin ah tuni i thulu tawmkhat gen ni in ah, Isaiah 59 tang 2 sim ciangin, amah in note aw hong zak theih loh nadingin na khelhnate un ama maitang liah hi ci. Na khelhnate un ah na aw uh a zak theih loh nadingin ama maitang liah hi ci. Tua ahih leh nisim in ah en lah, mawhmai nading Jesu puan bang silhin Jesu minin kibaptaih khin a, Kha Siangtho ahi a mang ciaptehna Pentecost ni a kibua Kha Siangtho kamtuam pau in khala zong nei khin hang a, a za ding mantak ahi Jesu Pasian khat bek ahi liuliu na lah kicing takin ah fulfill takin la sang hang a, tua ahih leh bang hangin na khelhnate un na aw uh a zak theih loh nadingin ama maitang liah hi ci mawk hiam? Nisim in ah kisittel a kisiansuah a, thungetna tawh a maizon ding kisam hi. Halleluiah! Halleluiah! Nisim naisim in ah, zan nitak in ah lup thunget deih tak a khukdin lian a ka nget, ka innkuanpih nangawn a ngak zo lo, ihmu ka ihmut nuam takin a thunget cia zingsang teng koh pan pen zan nitak ngen khin ing cin tuni nget lo ding zenzen lo. Zan nitak a zan nitak tawh a bei hi ta. Tuni ai ding pen tuni mah a thak a ki-ap kik a kul ahi ve. Halleluiah. Na ki-ap ap nak le nang pen hong tavaisak lo ding hi. Jesu thu pen hing kine thei nawn lo, bawta un ci om ngei lo hi. Jesu thu limlim lim ci den hing thei lo hi. Amen. Halleluiah. Zion tate tungah nopna pha hong tung ngiat ta hen. Praise the Lord. Halleluiah. Tua mah tawh nisim in ah na khelhnate mawk ahih manin na aw za thei lo hi, Topa na kikoko hang ci-in ah hih Lai Siangtho a gelh mawk pen nisimin ah kei a kipanin kisiansuah in, sawltak Paul in ah thupi ka sak mahmah pen, kei pen a thahat a picing ka hih theih nadingin mite ka tup tangin kei le kei ka kitum hi ci vaw. Mite tungah sin loin kei le kei kitumin kei le kei ka kisek hi ci. Amen. Amen. Tua hi ciah i nuntakna pen nakpi takin ah kei mahmah pan khangnote thu bulphuh bang limpha hi ngiat hi. Limpha bang ci suah ding. Pasian khat i san khit nungah, Jesu min a kituiphum khit nungah, Pentecost a kibuak kamtuam late tawh i kidim khit nungah bang ahi a limpha? Tuni-in nakpi takin gamtatna kampauna bangkim ah tuni-in i mangngilh theih dingte mangngilh zaw in, i nusiat theih dingte nusia zaw in, biakpiakna pen khatna koih tawntung ding hi hang. Halleluiah! Halleluiah! Tuni tak pen nakpi takin ah hong kitungtung in picing peuhmah kik hang ei. A cil lam bang bel ko dek khuatkhuat e. Dek khuatkhuat. Ya, worship nau tuang kicing vet lo hi a, lamah ten lah bawl sei lo ci pak ni. Aw, pai thei lo, nau tuang tai zolzol zen. Hih lamah lah kisam, hih lamah lah kisam. Bang bai zongin ah ci lungsim thunget tawh kipang kei hi. Tuni in ah Topa'n a tate hong tavaisak lo in ah hong maizumsak lo ahi. Halleluiah. Tua mah tuni in ah i gen nop kik in bang hiam cih leh, Isaiah 54 a tang 7 i cim ciangin ah, tang 7 ah, an nei lote an pia in, puan nei lote puan pia in, na mipihte uh kiangah bu kei un ci. Tuni in ah a kang ngei lo ciktui siangtho bangah a phul seuseu khangno tuailai i suah theih nadingin, huh kisamte, dongtuakte, lambansam boih le bah omte a mu lo kineih lo a, mu sitset a a va delh zo dingin, a pham zo dingin, a tangsapna tui zong a nei zong a pia zo dingin khangnote Topa thahna pia ta hen. Khangnote Topa thahna dim ta hen. Halleluiah. Tuni in ah khangnote maw, a kang ngei lo ciktui a bang dingin Topa'n hong deih hi. A kang ngei lo ciktui siangtho a phul seuseu a bang dingin khangnote Topa'n hong tawisang ngiat ta hen. Tua in ah etteh limpha ahi hi. Praise the Lord. Halleluiah. Ciangin ah hiah bang ci, tua hileh ka maipha pen phalvang tung hong bang ding a, note tungah hong tangkhia ding a, manlang takin na liamnate uh hong dam ding hi. Tua bangah an nei lote an na piak uh ciang, silh le ten silhsamte puan silhsakin na hih uh ciangin, a pha tua bang na bawl uh ciangin, ka maipha pen phalvang tung bangin ah note adingin hong tangkhia ding hi. Tua ciang na liammate manlang tak hong dam ding hi. Halleluiah! Halleluiah! Khut beng khawm dih ni ute naute. Halleluiah! Tha ngah mahmah hi. Tua hi, tua ahih manin ah a pha bawl ding kituhteh ni. Tu laitak bang revival, Sani antan thunget revival nopsakna tung ngiat in ah an vak a kizom ziahziah hi. Tuni ciang ki-confirm mai kei, mai kal a ding a khuan hong hang ei tua zong. Topa dong lawn leh tente huau pah vo. Ki-booking nai kei ei. Tutna, VIP tutna awng lai ei. Mai kal a ding antan thungente a vak nuamte a ding a ki-awng, awng kingkeng lai hi ei guai. Tua mah tuni in ah nakpi takin hih thute ka lungsim ah lian mahmah hi. Tua manin ah khangnote pen a taktakin a muat cihtak hong kimuang hi mawk hi. Hong kimuang ngeungau hi mawk hi. Ko nute pate pen a taktak a ko a tumkuan ta hi. Ka kum uh zong thu gengen ta hi. Ka paupau sa mang ka kum un thu gengen ta hi. Khangnote tuni in ah hih i thukhun hong gum ding no lo midang om tuan kei. I thukhun hong gum ding, gupna bucing situi nga teci pang thum upna gui, guipi mah a hingsak ding, guipi mah a nungsak ding in ah khangnote tungah Topa'n mawhpuak hong koih hi. Halleluiah. Music lamte zong nakpi tak sin ziahziah un. Tun Muan Tuang bang tuni a pan gen hi, music nak sinsak mahmah hi. Music lam sinsak ding, computer lam zong, keyboard lam zong. Tua bang dan a tai hong kidem un. Tun hiah a Pa Thangno bang thupi mahmah maw taw, khangno teng pattahsak den mah in ah, hun hong ngah lo pipi ci diam maw, hong pattahsak vangvang hi. Tua pen nakpi takin ah kei bang ka gen ngei lo hang limpha ka ciapteh hi. Halleluiah. Tunin khangnote i hih theih loh bel Topan zong hong kal lo a, i hih theih om sunte ah nakpi takin ah i thaizungte sukkhia in ah thasial lo ding hi hang. Isaiah 58 tang 9 tang 10 sim ciangin, mi bawlsiatnate khawlin, kam gilo na paunate uh na khawl uh a, kisapna a nei mite tungah a kisapna uh na piak uh leh, na kimkot uh a khuamial pen khuavak hong suak ding a, na lungzinna uh nitang hong bang ding hi. Halleluiah. Halleluiah. I lungzinna meisahpi nitang tawh Topan kong kheksak ding ci hi. Tua ahih manin ah a pha lam zel ah mite leitung lamah a tai laitakin nang biakinn zuan lecin bangzah takin ah Topan mat hong pia ding hiam? Topa in ah bangmah hong gen nai lo ci phot ni, hi ci koi o. Mite leitung lamah a tai laitakin nang biakinn lam hong zuan lecin siate upate mahmah in ah hong gen hong mat hong pia mahmah ahi ve. Tua hi. Tua hi ciangin mite leitung lamah nuamsakna lamah a tai ziahziah laitak nang biakbuk na zotna pen tuni in ah kilang lo Topa thupha vanglim sungah a Satan na ngahna ahi hi. Praise the Lord. A telsiam ni in ah khangno tuailaite Topa thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Nakpi takin ah tha ngah ing. Taito zetzet ni in ah. Thuhilhkikna a lian 5:16. Topa note Pasian in hong piak leitang tungah na khan uh sau-in na nopsak theih nadingun Topa note Pasian in hong piak bangin na nu na pa uh zahtak un. Nu le pa zahtak kei uh teh hong ci ka hi kei a. Hih Lai Siangtho hong lut vengvang ahih manin ah hih Lai Siangtho banah kong simkhiat hi in ah, leitangah, leitungah na khan uh sau-in a nuama khansauna na zek theih nadingun Topan hong piak leitungah na pa uh na nu zahtak un ci. Halleluiah. Tuni Vanlal Sailo interview tawm khat ngai ka hi ve. Bang gen hiam cih leh, interview pan hih zahtaka na lawhcinna thusim hong hilh in ci. Hih zahtaka na lawhcinna thusim hong hilh in a cih takteh hong gen ning ci. Ka nu le ka pa limlim lungkhamsak le sinkhamsak pen khatna ka sawm ngei kei ci. Tu dong zi ka neih lohna zong Topa ka tangval hun hong sawtsak in, ka nu ka pa ka lunggimsak nuam kei hi ci-a ka ki-apna hi ci. Tua ahih manin ah ka nu ka pa pen kum January kha kum ni 1 ni hong kipat lian nak leh ka thusim pen ka nu le ka pa mai-ah khukdinin ka bawl theih khempeuh bawlin, ka lui theih khempeuh lui-in ka nu le ka pa thupha ka kipiasak hi. Thunget ka dawh den hi ci. USA tutung na om sungin ah concert na bawlna nitak khatin ah India teng 100 ngah cih na za ung. A man mah hiam? Thusim ahih manin ah hihte sumvai ahih manin ah kong gen kei ding. Ahi hangin Zofate lakah, Zofate zingah hian kei aia sum la lut den an om lo vang ci ngam mawk ahi ve. Tua hi leh nang lah lap sungah khauh mahmah Topan hong zat hi a, bang hangin ah tun Pasian a ding zah khauh tak mah in ah kipia kik zo na hiam? Lap sungah la sum la ngah zaw lai cin a, lap sungah la na min la thang zaw lai a, bang hangin Pasian na sem dingin hih zah takin ah khauh takin ah kikhel zo na hiam? Dong kik uh hi. Kei pen ka neu tung panin ah Pasian adingin kei ka na ki-ap ngei khin a, tua pen Topa in hong phawksak kik tak ciangin, Ramnun North ah a no sung tua takah concert bawl nitak dingin Topa ci-in ah sual laizang ah khukdin in, tuni tak bekbek love song concert ka sa lai ding a, zingciang kipanin ah na nasem dingin ka nuntakna ka kipia ding hi ci-in ka ki-ap hi. Tua pen Topa in hong thukim pih manin ah a na a sem zo ka hi ci. Tua pen aman bang gen hiam cih leh, vantung lam hi nai kei, leitungah thupha lian penpen a nei ka pianna nu ka pianna pa hi ci. Tua manin ah khangno hun ahih manin ah hih thu kong genna, leipi vanpi a bawl Pasian pen a tuamin koih phot ni. Tua pen kimu thei lo. A muh theih na tunnu na zuapa in nang adingin thupha lian penpen a nei ahih lam a thakin ah a kiphawksak i hi hi. Nu thupha, pa thupha a dawhsiam, a lungkimsak siam dingin ah khangnote tuni takin ah hih thupha Topa in hong pia ngiat ta hen. Hih thupha tawh inn lam hong zuansak ngiat ta hen. Khut beng khawm dih ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ute naute, nakpi takin ah hih thute i lungsim ah nakpi takin ah i ciapteh dingin ka deih mahmah hi. Isaiah a lian 5:7 i sim ciangin, bang hang hiam cih leh vanglian Topa lenggui lo pen, vanglian Topa lenggui lo pen Israel mite hi a, Judah mite pen lungdamna tawh a suan kungte ahi hi. Hi ci ciate, thupi mah ei. Vanglian Topa lenggui pen, lenggui huan pen, lenggui lo pen Israelte, Judah mite pen lungdamna tawh a suan kungte hi ci. Tua hi leh Israel lah ei hi lo, Judah zong hi tuan lo. Israel mi lah kihi lo, Judah mi lah kihi tuan lo lai. Tua hi leh ei pen hong nawl khin maw? Ei hong huam kha lo maw leh? Hih takah bang gen kik, Roma a lian 9 a neu 24 ah, tua banga hong sap eite pen Judah mite sung bek pan hi loin Gentile mite sung pan zong ahi hi. Khut beng dih ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua hi ciangah nang Gentile, kei Gentile in ah, tuni hih thukhung i cihcih, thukhung ci-a ka gen ciang ken ka tom gen ziau in, a tu ko a ka genna in, thukhung i cih takteh tua situi khate a kigawm khawm pah maw? Jesu Pasian khat, Jesu min tuiphumnate a gawm khawm a thukhung ci-a a kilo ziau hi ve. Tom liklek mahmah. Tua hi ciangah hih Satan, Israel a namtel, Judah mi a namtel, ka huan, vanglian Topa lenggui lo pen Israel mite hi a, Judah mite pen lungdamna tawh a suan kungte a cih laitakin ei hong huam kha lo hi napi in, ahi hang Roma a lian 9:24 na sim ciangin, tua banga a hong sap eite pen Judah mite sung bek pan hi loin Gentile mite sung pan zong ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ah hih thukhung gupna bucing nang le kei in nuam takah a zek thei, a tang thei, neitu can a cang thei hi veng aw. Praise the Lord. Tua ahih manin tuni-in ah hih thu khempeuh nakpi takin ah, cim takin ah i nungzuih zawh nak leh a kang ngei lo ciktui hong gen ning ei, ei lamah pen cik limlim a ngak om ahi ve. Cik limlim a ngak om hi. A inn ngak om hi tua cik phual ah. Aisa khawh i sawk zel sam hang. Khat veivei amau zong lungkim lo hong phualsak gawp thei hi. Hong bolsak gawp thei hi. Cik pen a ngak om ahi ve ei lam bangah maw. Lo khawng zong cik khawng mah paulap tuamtuam om thei hi. Ahi hang hih Lai Siangtho kammal in a gen pen a kang ngei lo ciktui kong bangsak ding a cih pen, ciktui khuk keimah Topa Jesu ka hi cih a genna ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin khangnote a kang ngei lo ciktui tawh kizomin, a kang ngei lo ciktui siangtho phul seuseu bangin na nuntakna kidawng tawh in Topa tawisan le lapsanna Topa in hong pia ngiat ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin a kang ngei lo ciktui, tuni-in ah i thugenna khempeuh khempeuh le i pulak khempeuhte i vekpi tan ciat in ah a nungta Jesu Pasian thupha hong piaksak ta hen. Mipite vekpi in ding dih ni le, mipite vekpi in ding dih ni. Nakpi takin ah ki-ap ni in. Khangnote, 23 ni dong maw, gospel kuan ding uh ahih manin ah Topa'n kithuahpih a, tua ciang album, la vai zong maw, deih takin ah apsak ni. 29 ni zong nakpi taka mante zai a, video te zai a, a program a sisiante uh zong maw, nupite tawh a ki-awn diamdiam hi ei tua ni bang maw. Nupite zong theisiam, khangnote zong theisiam a ki-awn uh hi. A paidan a pen 29 ni nupi ni ding hi maw, Pi Lemte service ding hi a, amau kiho in ah a ki-awn ahi a. A lau pen dollar 15,000 budget mah suai uh hi. Hong thuat le zong ei teng mah in khauh takah i leisak kul lai ding. Tua hi ei, khangnote pen a sum nuam vet lo hi maw. Deih takah i leisak kul lai ding hi na. Tua hi manin ah a gelna khempeuhte apsak ni in. A tawpna amen cih theih ni na ken hong bawl ding hi. I vekpi in thu ngen ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Het Zion, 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 fai la la dei san mai la hap ko si. A khol ma la so kuri hi kin me ke a for i si. Het dana ni si ken no hap lo bai di si en bai tham lo lai di si. Topa, halleluiah, ka nuam mahmah hi. O di di kin for ka si hen dai ken se het khan la hat thai sai. Hen da wa sam lo di hen for ki de hai thai han for ki sai. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ka ngak penpen uh, ka muan penpen uh. Oh, Topa, khangno tuai lai nong piakte hi. Ka nungakte uh hi, ka tangvalte uh hi. Oh, ka Pasian, tuni-in ah ka nungak ka tangvalte uh, a sangkahnate uh ah Topa nangman, oh, ka Pasian, laizawhnate, piltung tuang thuphate hong piaksak in. Maw, nasemte a kipan amau i maban ciatciat ah, oh, ka Pasian, maipha pia in. Oh, ka Pasian, di kihap hai kan la hai kan freisen. A makai lamah Topa vaihawm lamah hong koihsak zel in. Halleluiah, na thu mah Topa hong liansak in. Nangmah Topa khatna hong koih denden a, nangmah hong teel denden Topa khangnote hi ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, a lau tawh kisai Topa album khuite zong Topa hong thuat ding hi ta hi. Topa aw, Topa, sisian khempeuhte na khut ah kong ap hi. Oh, hih late zong Topa khui uh thuat tak ciangin, oh, ka Pasian, pawlpi sung mah nakpi takin ah kithapia tuh a, nakpi taka, oh, khawng hoih a kileisak a, a hi thei ding zong Topa nangman thupha pia in. Halleluiah, halleluiah, khangnote makaihna nuai-ah Topa, oh, ka Pasian, tu kha 23 ni, oh, Bawi Ding Kin ah gospel Topa kuan to ding a, gospel pai ding Topa a gelnate uh a zingvai Topa hong hawmpih inla, a zingvai Topa hong gelpih ngiat ta in. Halleluiah, halleluiah, Topa nuam mahmah ung ei. Hello, halikam lo, hat ka lai se, het kan for ki se. Oh, 29 ni a gelna khempeuh Topa kithuahpih in. Nangman hong makaihsak in. Pawlpi sungah Topa aw, halleluiah, khangnote Topa tuni ka muan penpen uh, ka suantak penpen uh in. Khangnote sungah Topa tu ciangciang kilungtuak in, kithutuak in, kithuzui in, kithumang ngiat uh hi man Topa ka angtang mahmah uh. Hih danin a kithuzui, kithumang den dingin, makaite nungzuite Topa kithumang denden dingin, khangnote tungah Topa nangma oplumna thupha hong tung ngiat ta hen. Na anglim sungah Topa na tate Topa hong oplum tawntung ta in. Halleluiah, halleluiah. Oh, kilungtuahnate tawh hong khuituah inla, ka Pasian, a nu a pate uh hong thapia siam, ka tanungakte uh, ka tatangvalte uh hi henla, tuita khangno a kang ngei lo ciktui nangmah tunin khangnote in hong taisan lo a, hong bel tawntung, bang mun bang mun a um a, bang lam bang lam a sem uh hi zongin, hih a kang ngei lo ciktui Jesu aw, nangmah hong bel den, nang hong phawk den, nang hong zahtak den, ka khangnote Topa nangman huisak ngiat ta in. Tuita biakpiakna khempeuh hih tan ciang Topa kipan a laizang a tawp dong nuam le siangtho limci namte nong zawhpihna tawh lungdam kei un. Mai-ah Topa sisian neihna khempeuh nong kithuahpih lai ding lunggulh in, a nungta min manpha bel na Jesu na min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Lungdam mahmah e. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Khangnote Topa in thupha pia ta hen.